Ministériu Komérsiu no Indústria asina memorandu de entendimentu ho CCI-TL kona-ba parseria ba Espozisaun Internasionál Komérsiu Dili. Governu liuhusi Ministériu Komérsiu no Indústria, segunda ne'e, asina memorandu de entendimentu ho Câmara de Comércio e Indústria Timor-Leste, CCI-TL, kona-ba parseria ba Espozisaun Internasionál Komérsiu Dili, ne'ebé sei realiza husi loron 28 fulan Agostu to'o loron 1 fulan Setembru tinan 2025. Objetivu husi espozisaun ne'e mak atu halibur empreza ki'ik no médiu, negosiante sira, organizasaun naun-governamentál sira, hodi aprezenta sira-nia susesu, hatudu inovasaun sira iha kultura no teknolojia, no promove kolaborasaun entre setór oioin. Ministru Komérsiu no Indústria hateten, Expo ne'e rasik sei rezulta asaun ne'ebé konkreta, presiza iha konektividade entre setór privadu iha rai-laran no mós iha rai-liur. Ho parseria ne'ebé maka besik liu entre governu ho CCI-TL, ita dehan parseria ne'ebé maka estratéjiku, para atu oinsá bele artikula ita hotu nia nesesidade para dezenvolvimentu ekonomia ne'e iha balansu. Tanba ne'e maka governu hola papél ida-ne'e hanesan fasilitadór, reguladór i implementadór maka ita-nia setór privadu sira. Ne'ebé ita hotu hakarak aproveita eventu ida-ne'e, partilla forsa ekonomia ne'ebé maka nasaun ida-ne'e iha, potensialidade ekonómiku ne'ebé maka iha, hodi nune'e ita hotu bele aproveita hodi kontinua aposta ba dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé maka inkluzivu, reziliente i sustentável. Tanba ne'e, ita hein katak husi feira ne'e rasik bele rezulta asaun-asaun konkretas ne'ebé mak ita presiza iha konektividade entre setór privadu sira, tantu iha rai-laran no mós iha rai-liur, iha tan esperiénsia ou inovasaun balun karik mosu, ou iha kooperasaun balun karik mosu iha durante feira ne'e, ha'u hanoin ida-ne'e sei di'ak liután para atu bele fortifika nafatin, hametin nafatin ita-nia dezenvolvimentu ekonómiku ne'ebé maka ita hotu hakarak dehan katak ida-ne'e sei fó benefísiu direta ba ita-nia setór privadu sira. Prezidente CCI-TL hateten, Timor-Leste presiza duni realiza Expo hanesan ne'e, hodi promove produtu Timor-Leste no promove ambiente ekonómiku, kulturál no seluk tan ba mundu, nune'e CCI-TL komprometidu atu apoia atividade ekonómiku ne'ebé governu realiza. Ha'u-nia oportunidade di'ak ida, no mós aproveita kongratula señór Ministru inisiativa, Ministériu Komérsiu Indústria, inisiativa hodi halo Expo ida-ne'e. Ha'u hanoin Timor-Leste presiza duni, hanesan país ki'ik, país foin mak ukun-an, ita mós presiza realiza Expo sira promove ita-nia produtu sira, no mós promove situasaun rai-laran, ambiente rai-laran, em termos ambiente ekonómiku, turizmu, no sira seluk, kulturál, mós buat sira seluk ba mundu, ba rai sira seluk. Kámara Komérsiu Indústria Timor-Leste hanesan parseiru estratéjiku governu nian, liuhusi rekoñesimentu governu nian ho rezolusaun Kámara Komérsiu, ne'ebé reprezenta setór privadu, ami komprometidu atu apoiu kualkér atividade mak ligadu atividade ekonómika ne'ebé governu realiza. Memorandu entendimentu ida-ne'e surat-tahan ida de'it, ita atu asina, mas ba ha'u importante mak ita-nia boa fé no onestidade. Ita hakarak atu fó susesu ba Expo ida-ne'e, saida mak ita hotu tau hamutuk ne'e ita presiza kumpre, atu nune'e ita hotu sente katak iha Expo ida-ne'e ita hotu partisipa ho di'ak, ho konsiderasaun, hanesan ita-boot konsidera be ami ona, ami mós konsidera ita. Ha'u hanoin señór Ministru, iha governu ne'e karik, ministériu ligasaun servisu loloos ho ami ne'e mak ita-boot ho MECAE. I ha'u hanoin katak ita mantein ita-nia maneira servisu ida-ne'e, la'ós ita Expo ne'e, maibé iha atividade seluk tuirmai. Espozisaun ne'e sei hala'o durante loron lima, no sei hetan partisipasaun husi setór privadu nasionál, hodi halo koneksaun ho emprezáriu sira husi rai-liur, no bele loke rede negósiu, no haree mós oportunidade saida mak bele halo kooperasaun, nune'e bele esplora potensialidade ekonómika ne'ebé nasaun ne'e iha. Eventu ne'e sei partisipa husi país ualu ne'ebé konfirmadu mak hanesan Xina, Indonézia, Kamboja, Filipina, Índia, Brunei, Malázia no Kanadá. Simão Ximenes, Agostinho da Costa, GMN.